başlatacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yapay ışık kaynaklarını anlatmıştım ama burada olmuyor. Çok gizli bir şey anlatacağım. Ayın gerçek bir ışık kaynağı olmadı. Şimdi ay nedir? Aynı bunun gibi bir şey. Mesela şuradaki lamba çok odaklama. Şuradaki lambayı bu şeye yansıtıyor. Diyelim o güneş bu ay yansıtıyor. Ben de dünyayı bana geliyor. Yani ay öyle bir ışık kaynağı olmuyor. Güneş olmasa ay bu kapkaranlık bir şey olacak. Ay gözükmeyecek bile. Zaten ayna çok benziyorlar. Şimdi ay nedir? Aslında ay olmasa denizde sörf de yapamazdık. Çünkü ay dalgalardan neden oluyor. Şimdi size onu anlattım. Ama ay bir doğal ışık kaynağı değildir. Yapaylardan biridir. Hepinize göre arkadaşlar. Bay bay. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.